Lagi sendirian nih, Bang. Saya juga sendiri. Jangan-jangan kita jodoh. Apaan sih lu, Lam? Ngelantur aja omongan lu. Eh, Lam. Katanya lu punya kucing ya? Laki. Iya, Bang, laki. Kalau perempuan mah males. Beranak mulu. Yang namanya kucing malam, biarpun laki, kalau berantem tetap aja cakar-cakaran. Nggak sekalian jambak-jambakan, Bang. Bang Salim. Bang. Nah, gue tahu nih, lu pasti ada maunya nih. Tahu aja, Bang. Iya, Bang. Saya mau DP motor. Kurang duitnya. Tambahin ya. Tuh kan bener. Ya udah, nunggu kebun kacang laku dijual, ntar Abang tambahin. Lah, emang Abang punya kebun kacang? Ya, kemana aja lu? Kebun kacang itu tanah Abang. Yang bener, Abang. Beneran Abang punya kebun kacang? Kalau lu masih nggak percaya juga kebun kacang itu tanah Abang, lu lihat Google Map.